Conrad Sangma, a·dokni Chief Minister ia biapona sokaha. An·ching pilakan biani ianona re·bamitingo mande ra·aniko aro rimchaksoaniko tarichengamo an·ching public-rang. Sir Conrad. Good afternoon, sir. Hi. Good afternoon, sir. Christian Tynsong, Deputy CM. I extend a warm welcome on behalf of the Meghalaya Police and West Khasi Hills District Executive Force. Welcome to our esteemed chief guest, guest of honor, our local MLA, Madam DGP, IGP, DIG, DC, and our local MDC of Mawshynrut. I would also like to express our gratitude to our chief guest, guest of honor, for having consented to inaugurate our much awaited Malangkona outpost infrastructure as desired and requested by the people of 19 villages which falls under the Mawshynrut outpost. And hence they put forth to me to do the needful. We feel privileged to have all of you in our midst, sir. I also pleased to welcome representatives of 19 villages, VDPs, principals and students of Malangkona Higher Secondary School, and friends for media and esteemed audience of this village. I reiterate it as a special event because it holds significance of classic police-public relationship, whereby we can denote it as by the people, for the people. 2018-o bisong ia chingni outpost-ko on·ani gimin anga bilongen mitela. Aro bate mitelako iangen chingni James Sangmako, maini bini Home Minister ong·mitingo ia outpost-ko chinga man·a. Ue da·o ia chingni da·o gital building iano da·o donggipa, iade chingni da·o gital Home Minister ia on·ani gimin chinga iakoba bilongen mitela. Da·o bilongen kusi ong·a, ia maiko chinga demand ka·jokchim ianggipa chango aro dingtang dingtang maiba department aro maiba development-rangko chinga Malangkonao demand ka·a, hoe anga saksan kali MDC ong·a. Indakba mai dake na·song angko seokjok kamni gimin angaba an·tangba ja·rike niaha. Uni gimin bang·en chino department-ba man·jok, bank-ba man·aha, aro matric center-ba man·jok, iarangkoba ia chingni government-an 2018-o on·a. Uni gimin ia government-ko bilongen mitela, aro da·oba chingni local MLA donga, bia aro dingtang maiba proposal aro donggiparangkoba anga chanchia man·aigen. Aro anga on·tisa Chief Minister ming aro Deputy Chief Minister-ko request ka·enga. Manimin ianggipa chango angaba jangke niaha aro proposal donme niaha ia school, government school building-ko. Ianggipa chango crore 2 on·na man·nakengjokchim, indakgipa ja·mano man·jaha. Unimin iako anga an·chingni Chief Minister, an·chingni local maiba MLA-ko, biko anga request ka·gen, jedakoba ia building-ko on·bo manigimin iano border area ong·a. Border area ong·anigimin chingni bi·sarang maidake chinga iako dal·atgen aro maidake poraiatgen, ia chingko bilongen iakode nanga. Unigimin changsatai an·chingni Chief Minister-ko aganpaitana nanga, mainigimin mandetang, unigimin angade aganaia, iakode niatpabo, ia maiba government school-ko. Mainigimin iade nangchongmota, maini education-an dal·bata chingni janggi tangaode. Unigimin anga changsatai Chief Minister-ko request ka·enga, aro government-koba request ka·enga, iakode man·atbo, ia chingni local MLA da·o dongmitingon. Judi ian bia somoio man·jaode, haida MLA ong·naba donga, ong·janaba donga. Indakode chinga indin ong·aigen, unigimin anga request ka·enga, iakode dake on·bo. Mamung indigita katta bang·gija aganaigen, mainigimin da·o agangipa bang·a aro chingni Chief Minister-ba Delhi-chi i·na nangana, unigimin anga bang·gija kattako aganenga ianon dontonga. Khublei shibun, mitela. Mitela sir, nang·ni nambegipa kattarangna. Ka·sara ripengrang, anga dingtangmancha ia nambegipa sal aro nambegipa somaina Nokgipa Isolko mitelchengna kusi ong·a. Ia sal, ia area-o songdonggipa an·chingni manderangna namen kusi ong·ani, katchaani aro gisik ra·ani sal ong·chongmota ine anga bebe ra·a. Anga gisik ra·enga, ia area-ni manderang ia Malangkona outpost-ko angni 2018 bilsio skanggipa term-o an·chingni MLA, MDC-rangni through demand ka·achim. Aro iako 2019 bilsio chinga sanction ka·e on·aha. Indiba sanction ka·e on·oba infrastructure, building-rang, manpower-rang songjani a·sel ia outpost-ko name chalaina man·jaha. Anga ma·sia ia area-ni manderang dingtang dingtang neng·nikanirangko na·simang chagronge da·alo janggi tangenga. Aro indakgipa infrastructure aro outpost aro security-ko ia area-ni manderang nangchongmot. Unigimin anga dingtangmancha an·chingni Deputy Chief Minister, Mr. Prestone Tynsong, former Home Minister Mr. James Sangma, gitcham DGP-rang, gitcham SP-rang, aro sitting SP aro DC-ko anga dingtangmancha gisik ka·tong gimikchi ia kamko name chu·soke matchote on·anina anga dingtangmancha sakantikon gisik ka·tong gimikchi anga mitelna kusi ong·a. I would like to congratulate and thank our Deputy Chief Minister in charge Home Police, our DGP, our former Home Ministers, and also former SPs and DCs, and more importantly, the current SP and the DC, for having completed this building